la victoire des Bleus, on s'y attendait, mais bon, c'était magnifique. Là, on est au miroir d'eau, franchement, la place est super, c'est noir de monde, tout le monde est content, et allez la France. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinco com ela não. C'est-à-dire qu'on est là, on fait des shows de danse, hip-hop, R&B, salsa, et en même temps on aime bien mettre l'ambiance car aujourd'hui les Français ont gagné la Coupe du Monde et ça fait zizir quand même. Merci.